Creo que esa celebración es algo tonta. ¿Cuándo del día de la fogata? Es un día principalmente dedicado a los regalos y a los dulces, ¿verdad? Obtener regalos y dulces, es una locura. Creo que lo que Spike quiere decir es que el día de la fogata va más allá de regalos y dulces. Es un tiempo que se comparte con los amigos y la familia para celebrar un día muy importante en la historia del ecuestre. Creo que los jóvenes lo usan como excusa para cantar canciones tontas y divertirse, no para recordar una vieja historia. ¿Y solo has escuchado una historia del día de la fogata? Ponis, Picassos y unicornios cantaron alrededor de una fogata para luchar contra el invierno eterno causado por los Wendigos. Todos los potros se saben esa historia. Esa historia no, mi historia el cuento de la víspera. ¡Eso me encanta! Esta es la historia de una poderosa unicornio llamada Snowfall Frost que odiaba la víspera de la fogata. Todo empezó hace muchas lunas en Canterlot. Todos los hogares en Canterlot estaban llenos de espíritu festivo. Todos los hogares, excepto uno. Se decía que Snowfall era casi tan erudita como Starshiel el barbado. Ah, sí, pues todos los ponis saben que Starshiel era experto en todo, desde transfiguración, calibración dimensional, teletransportación. Ya sé, Starshiel era asombroso. Sí, el punto es que